Ibilusizi kunye nendlala ibhalwe ebusweni kubahlali bedolophu yaseDutywa nakuGatyana nabancami ebushushu bomandlalo babo bazokulala phandle kwepost office bilindele ukuvulwa kwayo. Aba bahlali bekulindeleke kuba bafumane isibonelelo sikarhulumente se-R350. Eli jelo losasazo Taxi Image Online TV lidlule kule dolophu kwiveki ephelileyo nalapho sidibene nabahlali belele emvuleni bekhala ngokungancedwa kule posi. Uncediswa sakhe wakuGatyana uyanaba. Sisuku lesithathu balala kule posi siyashiyana ngolala. Imali ayifumaneki ixesha ukuthi seyizile uzoyithatha akuthi ayikho uyaziphinda ithathe ngubani uyayifumana kudala. Ukwathi ukuze lingakutshoneli ilanga ufolile kule posi funeka ukhuphe imali engange-R50. Into enzekayo ubhalisa nje kudlalisa nje ngegama lakho uyaqonda balo kujonga abantu abathile uyaqonda so ke lamfumbathiso lo singenawonga bayanyodwa yeke asinawo ke thina kumfumbathisa uqonga mawuhlale uyawuthi apho kuphele khona ixesha labo uyawulala ke uphinde ulinde xa uthe wafumana ilakhi baye kuncameni koko ufumana ngalakhi uphinde uhambe uyothandaza kudrive makakugoduse uyawukhongozwa ekhayeni ngabantu. Unokhwezi Mendi komnye wabahlali abaqeqatheke ngaphandle kwale posi bilindele ukuvulwa kwayo. Abazulwane bangapi bathathu ngoku bashiyeke nabane njengoba nje bakhona umuntu phapha abantu balava abanako ukutya kwabo naxa niyadlada iyahlala apha ndiyoyika ngozanophinda ndithi thubelambile ndilambe ndinze engathi inhlungu ucinga abazulwana babasekhaya ndinze ungenanto. Abanye beze bengenamali yokuphinda emakhaya benethemba lemali yesibonelelo. Uthuka phaa kuthi yi-R20 ne-R2. Okay ukuza oko uphinde uhambe yayithatha phi ke ngolo mali le-R350 mozanapha nefisoyi ezangane ziphaa. Kuthe gqi umsamaria olungileyo uMnumzana Ncoliwe weNcedo Taxi Association nothe wanekezela ngezonga kwaba baxhamli. uMohammed Yasin olibambela manejara kule posi uthi umcelimngeni abajongene nawo kukuphela kwemali bengekafumani bonke abantu. Kwindaba zeTaxi Image ndinguDalinceba ndikuGatyana.